Yeah, good job. Diego, le ayuda a la mami a lavar los trastes. ¿Verdad que sí? Sí, mire, pues ya puede lavar los trastes, Diego. ¿Estás lavando tu tacita de tomar sopita? ¿Mm? ¿Sí? ¿Mm? ¿Ya la lavaste? ¿Mm? Sí, ¿ya lo terminaste de lavar? Lave pues. Lave bien el traste. Eso. Miren, Diego puede lavar sus trastes. Good job. Mira, diga bye y un besito. Bye. Oh, bye. Diga bye. Decir un besito. Un besito. Ay, qué rico. Bye.